Hi, so vondoag well ekj een Video moaken. Met waut aundret, ekj well sest, ekj well, un ekj well noch daut von PCOS, daut von de Auntwuaten von de Midwife, daut well ekj noch uploaden. Ekj hab daut Video bat nu nich jemoakt, wäajen ieescht paust eent daut nich gaunz. Un dan lota nu haft de Midwife daut noch nich jepaust. So, wan ekj waut toop trafen, daut wie kjennen daut Video moaken, dan well ekj daut nu noch eene Tiet moaken. Waut bät een kjlien bät dieren, oba ekj well wada doaraun schaufen. Un so vondoag docht ekj, ekj well junt een Video moaken äwa sest waut, äwa waut ekj een Schoof Information hab. Un daut es äwa Staulen, äwa Miscarriages. Un ekj well äwa de twee Sieden von Miscarriages räden. Staulen, daut haft daut kjarpaliche, daut physische, un daut haft uk daut emotionale. Un daut sent twee Sieden waut enorm wichtich sent, beid en Betracht to nämen. Ieeschtlich daut kjarpaliche, woo weetst du, aus diene Staup derch es? Wan de Chance daut eene Fru kaun een Miscarriage derchgonen, dee es, je tiedja dee es, je hecha es de Chance. Un na, ekj hab mearere Mol de Staup derchjegonen, besonda no onse tweede Dochta haud ekj vea Mol eene Staup hinjarenaunda, ver ekj onse dredde Dochta haud. Un daut, so eena haft dan äwa däm aul een Deel aulahaunt jelieet. Miene, dee sent aule von de ieeschte 3 Moonat. Ooda bennen de ieeschte 3 Moonat. Un daut es wua de jratste Mäajlichkjeit es, daut daut passieren woat. Un so hia aun Internet, un ekj woa daut en de Description nendoonen, dän Link doafäa, fa wäa emma well doa han gonen. Un ekj kaun doa soo een bät kjikjen, dee haben een bät eene Grafik jemoakt, ooda een bät Chart jemoakt, äwa woo leicht es daut, daut eene Fru woat eene Staup han, von doa no woo de Velenj es. Un soo, for example, hia, daut es 3 Wäakj. Wan et krakjt 3 Wäakj es, daut es je 2 Wäakj, daut es ver eena äwahaupt fruchtboa es. Dan es eena fruchtboa jewast, 1 Wäakj lota. Doa haft jie dan jeweenlich noch nich mol aunjesat ooda irjentwaut. Doa haft veleicht nich irjentwaut rechtich jegonen. So, von 3 Wäakj, de Chance daut irjentwaut nich rechtich jeit un daut eene Staup jeft, daut es 30 Prozent. Von de 100 Frues woat bie 30 Stekj waut oajch gonen, bie 70 Stekj woat aules fein schaufen. Kjeen Problem. Un daut kaun dan meenen daut waut emma doa veoajcht jeit, daut kaun veschiedenste Dinja sennen. Oba wan daut dan aul 3 Wäakj een Dach es, dan haben see sikj utjeräakjent, dan es de Chance aul mol 29,3 Prozent. Un 3 Wäakj un 2 Doag, dan es et aul mol 28,6 Prozent. Un wan du 4 Wäakj best, dan es de Chance von 30 rauf no 25 jegonen. Un bat 5 Wäakj, dan es et aul mol 19. Bat 6 Wäakj, dan es et aul mol 13,5. Un 7 Wäakj, 8,7 Prozent. 9, no 8 Wäakj, 5,2 Prozent. 9 Wäakj, 3,5 Prozent. Ekj hab de mieeschte von miene Staupen hab ekj krakjt ver 6 Wäakj jehaut. Wua daut noch 14, 15 Prozent Chance wia, daut wudd passieren. Daut es wua ekj de mieeschte von miene Staupen jehaut hab. Un dee waut daut wietste Velenj wia, dee hab ekj von 9 Wäakj un een Dach jehaut. Un doa wia de Chance aul mol 3,4 Prozent, daut daut wudd passieren. Un de Chance, dee jeit rauf un rauf un rauf, je wieda daut Velenj du woascht. Oba daut Dinkj es, wan du 20 Wäakj es, dan es daut kjeen Prozent Chance, daut du woascht Miscarriage han, ooda du woascht eene Staup han, no daut, dan es daut eene Jeburt. Un no 20 Wäakj, dan es daut eene Jeburt, un wua daut Baby nich äwaläwen deit, fa daut ieeschte Stoot. So, un wan eena es bat 19 Wäakj ooda soo es, dan es daut aul mol 0,1 Prozent Chance. Un doa sent dan noch Frues, dee erfoaren daut, daut see äa Baby velieren, ooda daut see eene Staup han. Un sometimes kaun daut Baby dan noch läwendich jebuaren woaren, oba daut stoaft un daut haft kjeen Chance to äwaläwen. Un daut diat dan noch bat 22 Wäakj, bat Babys. Un daut es nich mol aulawäajen waut see wudden aun 22 Wäakj Babys schaufen. Oba enne States jeft daut een poa Hospitalen, ekj jleew vea Hospitalen. Woaren veleicht äwa däm aul mea sennen, un met je lenja daut es, or like je mea Tiet vejeit, daut es nu aul 2025, un je mea Tiet vejeit, je mea Hospitalen woaren sikj like fa veschiedne Dinja reed moaken. Oba waut ekj noch soo wiet jehieet hab, es Modellen von vea Hospitalen en de States, waut de aun soon kjlienet Baby aus daut schaufen wellen sennen. Un von 22 Wäakj. Oba jo. Un soo, wan du best schwanga un du denkjst die soo, hey, ekj kunn veleicht eene Stalp haben. Waut sent von de, wan von 3 Wäakj, daut woascht du nich weeten. Veleicht woat diene Räajel met Tiet komen. Ooda veleicht woat dien Kjarpa daut dan bloos met fausthoolen. Diene Räajel woat krakjt aun Tiet komen. Daut woat aula rutjewoschen woaren met diene Räajel. Un du woascht never nich mea aunjeworden sennen, daut du aun Tiet wieescht. Un ooda daut kjemt von 4 Wäakj un noch waut, you know. Daut soo, aus daut ver diene Räajel es, un dien Kjarpa wacht bloos un schauft daut met dän, to dän Tiet rut, waut diene Räajel woat jekomen sennen. Ooda nu daut some Frues, dee jleewen, oh, miene Räajel es bloos een bät lot. Un een Dinkj es, wan du eenen positiewen Test jehaut hast, dan weet eena, eena haft, doa es waut jewast. Un soo, un wan doa waut jewast es, pas dan haft eena Stalp jehaut. Un eent von de Signs, wan du dan eenen positiewen Test hast, du hast uk veleicht aul mea aus eenen positiewen Test. Some Frues, dee jlikjen sikj daut secha to moaken. Ooda uk soo, wan eena soo eenen sea lichten Test haft, dan jlikjt eena lota noch eemol to testen, es dee dunkla jeworden, schauft aules fein. Wan dee dunkla woat, daut meent, yes, mien Kjarpa deit mea Hormonen moaken, dee deit mea HCG moaken. Doa woa jie veleicht uk mol opp de pregnancy test jeseenen haben. Daut doa sajcht prueba de, un dan noch HCG bowen es, or HCG anyway. Un soo, doa es eene gonadotropina humana, waut daut anyway testen deit. Fa een Hormon, fa een specific Hormon, waut dee testen deit. Un wan dee stoakja es, je dunkla woat de Test. Wan de Test, dee sellen, some Menschen jleewen, okay, nu sent ekj beid Striemen jlikj dunkel. Un nu es daut negativ. No. Een lichta Test, wan du daut, de Striep to seenen es, daut es een positiv. Oba daut Dinkj es, wan du dan woascht 2 Doag lota testen, dan saul de Striep aul dunkla sennen. Dan saul de Striep, waut eena wachten deit, aus doa waut äwa däl kjemt, nich, de Striep, dee saul dan dunkla sennen. Un je dunkla dee woat, je bäta. Un soo, wan dee Striep dan eens aunfangt lichta to woaren, daut es een Tieekjen, daut du woascht eene Stalp haben. Daut doch nich. Daut irjentwaut es oajch jegonen, daut kaun met Baby waut oajch jewast sennen, haft nich, veleicht nich kunt gaunz rajcht aunsaten, ooda de Kjarpa haft daut nich kunt unjahoolen, ooda väl veschiedne Uasoaken jeft daut. Eene Stalp kaun eena seenen, väa to bie, eena kaun Staupen nämen, toom seenen, väa to bie eene Stalp to haben. Oba 100 Prozent väa bie, daut kaun eena nich. Eena kaun seenen doaraun to schaufen. Un eena kaun sikj doa noch mol väa bie. Oba nich emma. Un soo, daut meent nich, daut eena nu well fuaz oppjäwen fa aules. Un eena well nich proowen seenen, waut eena kaun doonen. Oba wan eena aul mol eene Stalp jehaut haft, dan kaun, un eena dan eenen Test haft, waut positiv es, dan kaun eena aul väa aun sajen, okay, dan fang wie fuaz aun, doafäa to schaufen, toom seenen, mien Kjarpa to stoakjen un dit un daut un jant. For example, Progesterona brucken ooda irjentwaut. Fa some Frues halpt daut, eene kjliene, soone sea schwake Aspirina eemol dän Dach aunnämen, daut äa Bloot nich sikj veschlekjen deit, daut daut Baby aufschuwen deit. Un daut es waut bie some Frues noch mol passieren deit, daut äa Bloot deit sikj veschlekjen un daut Baby kjricht nich mea Bloot aunjepompt. Soo, fa soone Frues kaun daut halpen. Ekj hab never durft Aspirina aunnämen. Ekj fa mie, ekj mott emma met Progesterona schaufen, wiels mien Kjarpa deit von dee Hormona nich jenuach moaken, ooda well foaken nich jenuach moaken, toom daut Baby unjahoolen kaun. Daut es wua ekj Stalpen hab. Daut un veleicht sest du met some von de Babys irjentwaut nich gaunz rajcht jewast. Oba jo. Un eent von de, soo, un daut näakjste Tieekjen waut doa es, wan du, daut du weetst, daut du eene Stalp hast, du fangst aun to bladen. Du fangst aun to bladen un daut es veleicht irjentwaut nich gaunz rechtich. Du deist veleicht aunfangen tiedja to bladen, du deist veleicht aunfangen lota to bladen. Un jo, onse Räajel kaun veschowen woaren. Wan wie haben eene Situation em Läwen un doa es sea väl Stress, sea väl to bedenkjen, sea väl Sorjen waut eena haft. Daut es irjentwaut daut, un du grulst die, du best sea, du weetst nich mea waut aunjeit dan groots en dien Läwen, ooda du best sea trurich. Jo, doa sent Dinja, dee kjennen daut veschuwen. Un uk krakjt aus PCOS un veschiedne aulahaunt, daut, jo, veschiedne Dinja, dee kjennen daut veschuwen, daut dien Kjarpa nich rechtich schaufen deit un de Räajel es nich aun Tiet, ooda dee es too tiedich, ooda waut emma. Soo, daut kaun uk eene Uasoak sennen, oba daut kaun, wan doa noch eene Uasoak sennen, daut du eene Stalp derch hast, ooda wan du weetst, daut du best en aundre Tiet, du fangst aun to bladen. Nich aulemol waut aunfangt to bladen, woat eene Stalp derchgonen. Daut jeft soon Dinkj aus subdural hematoma. Un oba daut loont sikj dan, no een Dokta to foaren. Un toom noseenen. Wan noch mol, wan daut een subdural hematoma es, un daut es wuaderch daut jie soone Dinja jeft, wuarom Frues noch mol soo denkjen uk, daut see han äa Baby veloaren, tiedich, en de Schwangerschaft. Un doano fungen see ut, see sent oba doch schwanga. Un daut es, wan see han een subdural hematoma jehaut, daut see een Blootluschje unja daut Baby haft, es jewast un irjentwaut. Un daut es oppjegonen un daut Bloot es utjekomen. Oba daut Baby es okay. Un dan jeft daut uk soone, dee han Zwillinje, sent met Zwillinje en aundre Tiet jewast, un han eent veloaren. Un soo wieda un soo wajch, oba daut loont sikj notoseenen loten. Wan du jleefst ooda weetst, du best en aundre Tiet, un du fangst aun to bladen, daut loont sikj no een Dokta to foaren. Soo waut derchdachen kaun. Un soo noch een Dinkj waut kaun een Tieekjen sennen daut du kaust eene Stalp han, es daut dien Buck deit unjen wee. Du hast Kramps, wan du woascht eene Räajel kjrieen. Un du weetst oba, du best oba en aundre Tiet. Some muscle Weedoag ooda fa some, daut heet round ligament pain, daut es gaunz normal, wan daut sikj daut utrakjen deit. Fa some Menschen daut es gaunz normal, dee kaun daut even uk wee doonen. Un jewesse Dinja. Un dan froagst du, hey, waut es daut nu? Soo, daut es emma soo väl Froagen un Roden un seenen, aus eena waut rajcht trafen. Oba wan eena dise Information haft, je bäta kaun eena seenen daut rajcht to trafen. Un ooda een, dee Rigjen wee deit, eena sea Rigjen wee dee uk haft. Wua ekj ha eefach kjeen Kjlieda jehaut, nuscht, weinich Bladen. Un ekj haud oba derchjedocht verhäa, de Babys wieren to seenen. Un oba nohäa, dan wia nuscht. Woo daut krakjt jeschauft haft, weet ekj nich. Met Stalpen es sea väl waut eena nich weeten deit, sea väl waut eena Dinja derchgonen deit, wua eena bloos mol nich mea weeten deit, waut aunjeit. Oba je wieda velenjd du best, je leichta es daut, daut du woascht dolla Kramp sennen, du woascht mea Bukwee han, du woascht mea Bladen, du woascht mea Kjlieda han, jratre Kjlieda han. Un uk daut du woascht, dus wan je wieda velenjd du best, je dolla woat daut dus, daut woat daut Luschtkje doa sennen, met daut Baby doa bennen. Un soo, daut es, dan weetst du daut von, du hast een miscarriage jehaut. Un oba wan du een miscarriage jehaut hast, buta du weetst daut secha, daut, wan et soo tiedich es, dan es et jeweenlich, dan kjemt aules fein von selfst rut. Oba je wieda velenjd daut es un du weetst nich mea, es aules rutjekomen waut doa sull, dan es et doawäajen fein noch no een Dokta to foaren, nohäa to seenen, okay, es aules fein. Wan nich, dan kaun et eene Entzündung jäwen. Un dan mott eena entweder Medizin jäwen ooda aundre tratamientos, waut dee sajen, daut utschropen, daut reinmoaken. Dan mott daut jedonen, daut daut rut kjemt, daut daut nich eene Entzündung jeft un de Mama daut Läwen kosten kaun. Un miene Stalp, waut ekj wiet soo velenjd wia, doa sie ekj 9 Wäakj un een Dach velenjd jewast, aus ekj aul säd. Un dan Un doa haud eena vernäm aul, doa haud eena aul mea contractions, mearemol, soo aus Jeburtsweedoag, bat daut Baby rutkjeem. Un daut Baby, daut wia schmock en daut Luschje un aules, waut daut soo rutkjeem. Un daut Luschje wia aul een bät jrata aus 1 Zoll groot. Un ekj docht doa wada goanich äwa. Un oba lota, un een poa Doag lota, wia bie, like, dree, vea Doag lota, dan kjeem noch de Nojeburt rut. Un de Midwife fruach mie: "Best du secha, aules es rutjekomen?" Oba enne Städ daut ekj äa werkjlich daut wada met een, äa soo vetalt haud, aus ekj wudd han sult, eena säd bloos: "Jo, jo", wan eena well goanich doa werkjlich äwa räden, oba eena saul, eena wudd sellen. Un doa wia goanich aules rutjekomen. Een poa Doag lota, dan kjeem de Nojeburt noch rut. Un von 9 Wäakj, dan es doa aul een bät eene Nojeburt, dan es aul een bät eene Placenta. Un dan dee rutkjeem, daut wia to seenen, daut wia aules schmock gaunz en een Biet. Doa wia nich, daut doa een Problem wada bie wia, daut doa waut jebläwen wia. Oba daut dieed een sien Kjarpa lenja, bat dee kunn aunfangen to heelen, wan de Nojeburt wia noch nich buten. Un soo, daut es wichtich, daut eena Moakj nemt von waut daut es. Un wan eena es nu, doa es, dus ekj dan aul säd, bie 9 Wäakj ooda soo, dan es doa aul eene Nojeburt. Von 8 Wäakj, jleew ekj, es doa uk aul jewast, von 9 Wäakj es de Nojeburt loten deed, waut ekj haud. Ekj kaun nich fa aulemaun sajen, daut 100 Prozent waut see äwareen loten. Oba dee, waut ekj haud, daut wia een bät aus een, wan jie mol wudden han Heena jeschlacht ooda irjentwaut, een Heenahoat, een bät aus daut sach, daut wia een bät dikja aun de Runt, een bät lenja. Un de Nojeburt wia en Werkjlichkjeit jrata aul aus daut Baby wia. Un soo, daut es definitely something von, soo von 8 Wäakj wudd et uk aul aunfangen, doa wudden Dinja sennen, waut dan passieren, bie sikj aul wausen. Ekj hab een Staup jehaut von 8 Wäakj, oba daut wia soo, daut wia aul een Stekj ea aunjestorwen. Un je lenja eena daut dan metdroagen deit, sometimes kaun eena okay sennen. Un, oba sometimes kaun een sien Kjarpa daut schoden. Un soo, eena wudd definitely well nu seenen, waut jeit aun, wan eena soo späat irjentwaut es oajch, wan doa irjentwaut aunjeit. Dan loont sikj daut, no een Dokta to foaren. Un eena to vetalen un froagen, okay, waut doo wie hia met, daut dee daut nu seenen kaun. Un ekj weet, daut nich aule Doktasch sent fein. Oba daut loont sikj dan noch no een Dokta to foaren. Want jie haben sea feine Doktasch. Un kjrieen een Auntwuat, de Dokta kaun eene Information jäwen fa am. Un even met miscarriages, some Doktasch, dee woaren nich kjennen soo sea weeten, waut see doamet doonen sellen, ooda woo see de Mama dit ooda daut ooda jant sellen sajen. Un ekj weet, daut mie haft daut met miene ieeschte Staup, no, miene tweede Staup, dan fua ekj no een Dokta doamet. Un hee säd bloos jlikj to mie, no, dee gaunze Häad Testasch, waut du hast, ekj haud, like, vea Stekj, dee wieren fein dunkel positiv. Dee doonen die aule väaläajen, waut ekj die väaläajen, du best bloos never aun een Tiet jewast. Un ekj wist daut oba, hey, like, de Testasch, dee hab ekj mie aule bennen korte Tiet jenomen. Un dee wiesen aule, daut ekj sie aun een Tiet. Miene Räajel es lot. Ekj feel mie kolkjrich un domm. Ekj fang aun to bloden. Un ekj weet, daut hee haud mie daut nich, hee haud, daut Baby haud hee bloos nich raden kunt. Oba hee durf mie nich väaläajen. So, some Doktasch, dee woaren proowen de Mama äare Jefeela to spoaren un sajen, daut doa es nuscht. Oba daut loont sikj, doa dan noch no een Dokta to foaren, wan doa waut oajch es, wan doa eene Entzündung es, ooda doa es waut äwajebläwen doa bennen, waut doa nich saul bennen bliewen, dan woat hee sikj doa om kjemmren. Un uk soo, fa some Frues to weeten, even though daut aula fein schauft, de Staup es aules fein velenjd jegonen un aules fein jewast, some Frues, even aus ekj uk säd, eent von de Aundieda, daut uk kunn sennen, eent von de Symptomen, daut du kaust eene Staup derchgonen, es daut diene Symptomen woaren wajchgonen. Oba daut kaun uk krakjt omjedreit sennen. Du jeist eene Staup derch, un daut woat oba noch een Stoot dieren, bat diene Symptomen wajchgonen, bat dien Kjarpa un die oppheet met kolkjrich sennen, met, bat die aul daut äwa Sied jeit. Daut kaun dan noch een Stekj dieren. Wan noch mol dan jeit diene Hormonen trigj rauf, ver du de Staup derch hast. Un noch mol woat dee rauf gonen nohäa. So, bloos wan dien Test dunkel es, daut meent nich, daut daut onbedinjt nich woat eene Staup sennen. Un uk daut Vebloden nohäa. Je wieda velenjd du best, hechra Chance aus daut du woascht veleicht lenja bladen. Daut kaun dolla een bät änelja sennen met dus no eene Jeburt bladen, leewa aus bloos eene Räajel. Met de mieeschte von miene, doa hab ekj bloos dus eene Räajel jehaut, bloos eene schwoare Räajel ooda irjentwaut. Un oba met dän von 9 Wäakj, doa wudd ekj noch fa 4 Wäakj lota, onjefäa. Un noch aun hia un doa een kjlien bät pink jemust haben, like daut, wan wie bie jegonen sent, wan wie jewoschen haben, wudd een kjlien bät pink jewast sennen. Hia un doa. Un bie ons wudd eena een bät jeblat haben un daut een bät aum Dol gonen. Un daut hab ekj never nich mol soo lang, even no miene Jeburt. Even no miene Jeburt, 2, 3 Wäakj, dan sie ekj jeweenlich, daut ekj wudd oppjehieet haben met bladen, daut ekj nich mea bladen wudd. Soo, oba daut kaun normal sennen, daut veschieden, daut lenja bladen deit, wan du lenja velenjd jewast best met Schwangerschaft. Soo, daut es bloos waut, waut ekj dan groots noch nich wist. Un eena muak sikj dan bie ons Sorjen doaräwa. Un soo, jo. Oba es daut dan waut jie daut. Un daut es nich een soo schaftjet Thema, wua eena äwa räden deit, oba daut es een Thema, waut eenem de Information fälen deit. Un daut Emotionale, nu woa wie von de emotionale Sied räden. Wan eena, soo aus de Hormonen romgonen, un eena doa väl Hormonen haft, un aun sien Kjarpa, dan dee entwäda raufgonen, noppgonen, daut aula toop oajch jeit, je dolla es daut aula ut de Gleis. Un dan kaun eena sikj doaräwa aula nich fein feelen, ooda eena feelt sikj soo, en sien Kjarpa haft sikj een vesajcht un waut nich noch aula. Je dolla eena, je wieda eena en de Staup derch jeit, je dolla feelt eena sikj soo, en sien Kjarpa haft een vesajcht. Un ekj wensch ons daut to vejlikjen met opp een Highway foaren. Wan eena opp een Highway nopp foat, wie haben wada sea dreejet Wada. Dan es een sien Hoos un daut aula wada. Meist bie doa. But, soo wan du opp een Highway nopp foascht, du foascht daut ieeschte Mol opp een Highway nopp. Du best daut ieeschte Mol schwanga, du foascht daut ieeschte Mol opp een Highway nopp. Un du hast eene Staup, dee woascht toop. Tweede Mol, du woascht opp een Highway nopp foaren. Tweede Mol, wan du schwanga best, dan woascht aul een bät proowen, een bät väasechtja to sennen, du woascht aul een bät soo kjikjen, like, es hia waut oajch, daut ekj mie aules äwadenkjen, dit un daut un jant, woascht een bät soo han trigj. Wan, woascht die nich gaunz secha spieren. Un wan dan noch bloos noch wada toop dee woascht, daut dredde Mol, wan du dan woascht opp een Highway nopp foaren, dan woat die opp een gaunz neejen Wajch soo sennen, ekj woa een Wajch wada toop däwren, ekj woa een Wajch wada toop däwren. Un ekj weet daut aus Frues, sea väle Frues, ekj sie dankboa, dee sent never sent derchjegonen, oba dee kjennen een doaderch nich vestonen. Dee kjennen een siene Jefeela, waut eena währenddessen haft un derchjeit, nich vestonen. Un dee woaren foaken bloos sajen, na, vetru bloos mau Gott. Bäd doaräwa un lot daut loos. Un jo, Gott kaun krakjt soo goot met eenem foadich sennen, daut meent noch nich 100 Prozent, daut doa nich waut doamet passieren. Gott kaun aule Baste, un dee well aule Baste fa een. Daut meent noch nich, daut doa nich waut passieren, eena nich wada waut eene Staup haben. Soo, dee Ansiedad, daut Aunjehulde doaräwa, daut waut woat passieren, woat aules okay gonen un aules. Jiedet Mol, wan du eene Staup hast, je dolla woat daut soo daut woaren. Even wan du hast een poa Mol een Kjint jehaut un aules es fein jegonen, du hast eene Staup. Foaken woaren Frues sikj onsecha spieren en eene Schwangerschaft no daut. Ooda du hast een poa Staupen jehaut. Jo, du weetst, daut du kaust opp een Highway foaren un doa woat aules fein sennen. Jo, du weetst daut. Oba du woascht dan sea väl väasechtja sennen. Du woascht dolla aules äwa, sea väl dolla äwadenkjen. Wan daut kjlanste bät, du hast een bät jespäat, oh, mien Rigjen es mie onmaklich. Oh, oh, woat daut nu waut meenen, daut ekj woa Baby wada velieren? Un ekj weens weet daut, aus ekj nu onse tweede Dochta, un ekj hab mea Staupen jehaut, nich bloos nu äa. Oba daut es, wua ekj vea hinjarenaunda haud. Un dan späat eena sikj aul soo, aus eena dan met, aus ekj met miene dredde Dochta en eene Tiet wia, eena luat aul meist krakjt bloos, daut eena wudd noch aunfangen to bladen. Eena well sikj emotional nich aun daut niee Läwen too sea freien. Eena well sikj nich doa too sea aun de Idee von een nieet Baby aunwanen. Wan, woat anyway wada nich passieren, right? Un soo steit daut. Un de emotionale Sied, dee deit de Mana uk. Dee deit de Mana uk dan. Un wie Frues, ons Kjarpa jeit daut derch. Eena froacht sikj emma wada un emma wada äwa een Deel Dinja. Aus eena, aus dit woat, aus daut woat, un jant. Un oba Mana deit daut uk. Un soo wie Frues motten nich bloos eena dän Näakjsten vestonen. De Mana mott uk vestonen. Un wan see goot seenen daut, woo eena daut Hoat tweibrinjen es, wan eena doa aul een Baby haft aunjefongen to leewen. Un some Menschen, dee doonen sikj nich soo bosich aun een Baby veleewen. Dee sent nich soo bosich daut see sajen, oh man, ekj frei mie, like, some Menschen, dee bangen sikj uk nich soo leicht no irjentwäm. Dus doa somebody trakjt, wäa weet wiet wua han, un dee seenen de Persoon never mea, dee bangen sikj nich gaunz soo sea. Un daut es uk okay. Oba some von ons, wie wudden ons, dee wudden 5 Minuten trigj wajchjefoaren sennen un wie wudden ons bangen. Un krakjt soo es daut met een Baby, wan wie, daut Baby, aus dee Persoon sent uk leichta soo daut dee wudden fa een Baby, daut dee wudden, wan daut dan wajch es, dee wudden sikj fuaz aun to bangen, dee woat daut dan doonen. Oh, sorry. Jlikj woa mie wada mol een Sweater äwa dee holen. Un oba jo, soo de Mana, dee seenen daut, woo wie Dinja derchgonen. Un see kjennen nich met waut doonen, om ons daut väatobäden. See kjennen nich doa waut met doonen, om sajen, ekj well nu mol secha moaken daut Baby woat okay sennen. Ekj well nu mol secha moaken daut nu woat doa nuscht oajch gonen. Waut wellen see doamet doonen? See sent nich Gott. See kjennen daut nich doonen. Un see haben sikj veleicht uk aul fa daut Baby jefreit. Un soo see motten seenen, woo wie Dinja derchgonen. Un kjennen doa nuscht met doonen. Un sent uk trurich. Un foaken weeten nich mea, woo see daut wiesen sellen. Ooda von an woat erwoat, daut see daut nich wiesen sellen. See feelen sikj soo. Soo, daut es needich, daut wie Mana uk vestonen doonen. En de Sinn es dise Situation. Soo, ekj hop bloos, wie sent, kjennen aula eena dän Näakjsten metfeelent sennen. Un wan wie uk nich vestonen, waut de aundra derchjeit. Foaken denkj wie soo, oh, dee es veleicht väl too sea faust doaraun, ooda hey, dee es bloos, dee deit sikj veleicht bloos soo. Wie weeten nich, waut en dän sien Kopp aunjeit. Wan wie de Persoon vestonen, un aundre Menschen äare Jefeela sent uk wichtich, nich bloos onse. Un soo, jo, ekj hop, dit haft junt aula toop waut jelieet. Oh, un een Dinkj, waut mie sea haft emma jeholpen, waut ekj daut aunwoaren deed, ekj haud daut nich bie aul miene Stalpen jewist. Oba een Dinkj, waut mie emma sea halpen deed, wia no Leeda horchen. Un doa wia besonda een Leet, waut mie eemol metjedeelt wort, waut ekj sea väl wieet räakjnen deed. Un daut heet Hug Him Once For Me. Doo daut Baby eemol goot sennen fa mie. Daut es een Jebäd no Jesus un sajcht, hey, woascht mien Baby aunfoten, woascht mien Baby goot sennen. Ekj kaun daut nich, oba du kaust. Un lia daut Baby dit un daut un jant. Saj daut Baby, ekj leew daut. Veschiedne Dinja. Daut es een sea, sea scheenet Leet. Een truajet Leet, oba een sea scheenet Leet. Un ekj woa daut uk sharing, dän Link no daut Video. Entweder en dise Description ooda en de comentarios. Soo kjenn jie doa irjentwua no seenen. Uk ekj woa disen miscarriage probability chart, waut ekj hia haud, dän woa ekj uk met sharing irjentwua. Daut jie de Information uk doa accessible reed han. Daut eena daut kaun no seenen. 'Cause ekj weet daut ekj hab mie lota, aus ekj von dis miscarriage probability chart sach, haft eena sikj sea väl doaraun jehoolen. Hey, ekj kaun noch een Dach wieda sennen ekj schwanga jewast. Nu es aul mol soo un soo väl Chance. Een Dach wieda, nu es de Chance aul raufjegonen. Soo, ekj weet daut soont haft eenem sea väl jeholpen. Un wan wie Frues eena to dän Näakjsten fein sennen un ons unjastetten un uk de Mana vestonen en disen Faul. Wan dee fält daut uk. Dankscheen, bye.